Pemirsa, kita masuki habar nang penambaian. Beberapa ruas jalan di Banjarmasin kembali terendam banyu akibat hujan deras nang mengguyur dari dini hari hingga jelang tengah hari Senin 4 Juli 2022. Beberapa pengendara roda dua banyak nang mogok lantaran memaksa melewati jalan nang terendam. Sementara itu, hujan deras nang mengakibatkan ruas jalan terendam ini kada hanya terjadi di Banjarmasin, namun terjadi pula di Banjarbaru wan Martapura. Beberapa ruas jalan di Banjarmasin kembali terendam banyu akibat hujan deras nang mengucur dari dini hari hingga jelang tengah hari Senin 4 Juli 2022. Jalan-jalan kota pun berubah menjadi sungai dari Jalan Sudirman hingga Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah. Beberapa pengendara roda dua banyak nang mogok lantaran memaksakan melewati jalan nang terendam. Banjirnya, anjir. Bahkan menurut informasi warga nang diunggah melalui media sosial, banyu sudah hampir memasuki toko nang berada di jalan samping Masjid Nur atau Simpang Sudimampir 1, Banjarmasin. Kondisi Simpang Sudimampir 1 habis hujan lebat dari subuh. Posisi hampir setiap toko masuk air. Setiap toko masuk air. Nah, itu informasinya. Sementara itu, hujan deras nang mengakibatkan ruas jalan terendam ini kada hanya terjadi di Banjarmasin, namun terjadi pula di Banjarbaru wan Martapura. Untuk jalan Sekumpul dan sekitarnya itu sangat dalam. Nah, sudah beberapa orang yang mogok nih. Hati-hati untuk yang rakan-rakan yang berada di Sekumpul, perhatikan jalannya karena nih debit air naik. Selain itu, turut pula merendam kawasan perumahan warga di Banjarmasin wan Banjarbaru. Nah, info calap, Bapak. Oke. Hari ini hari Senin, tanggal 4 bulan Juli 2002. Nah, di daerah Dahlia atau Kaca Piring 7. Habisan. Dalam sekali. Sedangkan kawasan nang digenangi banyu di antaranya Jalan Sudirman, Jalan DI Panjaitan, Jalan Lambung Mangkurat, wan Gatot Subroto, Banjarmasin.